kuidas enesed unne on? Sitaks. Sit? Miks nii? Ma bleed, olen väsinud. Ma väsinud. Näidenne. Orga tänne. Kas te lähte siis jälle medalit ründama? Oota, mida me räägime? Aga mis siis lootu seda 400 krooliks ja teisteks aladeks? Või pead! Lähevad sitaks. Kas te lähete medalit ründama 400 kompleksis? Muidugi. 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 Sitaks te, jah? Jah. Miks siis nii? Olen väsinud. Ma olen väsinud, jah? Väga. No, loodame, et läheb paremini. Palju edu ja jõudu tulevikuks! Teile ka!